Iyo yuguruye ntawugarahe. Uhoraho niwe afise ijambo rya nyuma. Haleluya, yatugururiye. Yatugururiye umuryango w'ubwiza, dutanguranwa kwinjira. Haleluya, twakigwa. Twakigwa n'ubwiza bwinshi, Uhoraho Imana nuhimbaze. Haleluya, yatugururiye. Yatugururiye umuryango w'ubwiza, dutanguranwa kwinjira. Yeah, twakigwa. Twakigwa n'ubwiza bwinshi, Uhoraho Imana nuhimbazwe. Biri ngaha ku isi si gwawe, ni ivy'Imana. Imana yaguhaye bigutumye uzobisigaha ugenda uko nyene. Hemwe, ntavyo twara kabisa. Nico gituma Imana igutegeka gukundana. Ibi biri ku isi bikundanemwo, kuko ntavyo uzopfa umaze. Mugabo warakundanye ukabikundanamwo, urafise raporo uzoja gutanga ku Mana. Mugabo biboreye ngaho, hariho ubishonje, mwana wa mama. Hariya hageze gutanga raporo kwa data, zabwira ati: "Sha wewe wafashe urabiboza, uwundi nawe ashonje, none wabisizeho ngo ibirya vyaraboze." Ariko urazi gusigara barakwigamba babirya ngo: "Reka tubiryesha," ngo na kare ntavyo yaduhago. Wopfuma wahora ubitanga, bagasigara bavuga: "Sha, ngo yaratanga," ngo n'umuhungu wiwe niko ameze, ngo nawe nyene aratanga. Ariko urazi gutanga raporo ibintu vyarakuboreyeko. Ko turaba Imana, tuze turasoma. Muri mwebwe ubu umaze guhura n'Imana ninde? Umaze guhura n'Imana ashira ukuboko hejuru. Bangahe? Bashyira nka 50 abamaze guhura n'Imana. Abatarahura n'Imana nawe shyira hejuru turabe. Ubwo n'uburyarya muriko murangirako. Abatarahura n'Imana ntibashyize hejuru, abahuye n'Imana ntibashyize hejuru, ni uburyarya. Bashyize hejuru ko bahuye n'Imana ntibatari indyarya. Nta muntu n'umwe atarahura n'Imana, nta muntu n'umwe kuri iyi si atarahura n'Imana. Ah, uri kuriyumvira ngo je twahuye ryari? Aha, uribuka ka kandi ngo we nakubonye ryari ushonje, ngo sinaguhinja, ngo nakubonye ryari uri gusa, ngo sinakwambika, ngo ni ryari wari mwibohero sinazakuraba? Ati: "Ico cose wagiriye umwe muri abo ni jewe." Wumvise ko uri kumwe n'Imana, ntiwicaranye n'Imana? Ah, oya, vugaho none, ntiwicaranye n'Imana? Nzi natanguye kubigisha neza umuntu ico ari cyo. Sinatanguye ndabigisha umuntu ico ari cyo. Umaze kumenya umuntu ico ari cyo, burya ntusubira kwankana, ntusubira kugira ishari, heka ugirira inziga ikibumbano. Aha mwese mwarahuye n'Imana, hasigaye kumenya ico wayimariye. Ngo urumva ngo wewe waraye uriye urukarango, ngo uriya wundi ngo ari ibidakaranze, ngo urumva ngo wacume. Ntiwacumuye. Mugabo iyo aba yariko yicwa n'inzara, nawe wicaye kw'irobe, nawe ngaho inzara iriko iramugozonora, ntumuheko, uracumuye. None abantu bose bobakwira? Gerageza ukundane rero uwo muhuye, kuko urukundo nyakuri nagwo nyene abantu benshi ntago bazi. Ni ukubona umuntu wese akubonye akumvamwo akanyamuneza kavuye muri wewe kaja muri we. Nta kindi. Ntimuje kurondera ama formules akomeye. Wowe ukazobona abantu bakubonye bakubonamwo urukundo, bakukumva akanyamuneza ubateye, ubuhejeje. Hariho muja kurondera ngo urukundo uruhiga kure. Nezereza mugenzi wawe wese ubonye agira akanyamuneza, point.